Muito prático. Se eu ficar mole. Está mole, muito bom. Mole, minha tebe, não escuro te mole. Brate, ja sam takav, ja ne znam da se foliram, brate, znači šta, da budem neki folirant, brate, nisam tako, brate, naučio, nisam tako vaspitan, brate, je mi da. Ono ja sam, brate, se upucao, meni nije dobro, brate. Ne, vidi, ja ne znam. Ali sam se ono najiskrenija reakcija moguća, ono sam se... A znaš, brate, kad sa nekim živiš, brate, razumeš, znači, ali nismo bili bukvalno, eto, ti par sati, brate, razumeš, znači, što odspavamo, nismo bili, znači, non stop, razumeš, smo bili. Jo, ljudi, ja ne znam za vas, ja sam toliko umor. Pa, brate, svi smo, ali mene ovo sad, znaš, baš me... Pukao sam, brate, u majke mi. Nije, brate, ja volim Filipa, stvarno ga volim, razumeš? Volim Aleksandru. No, da, dobro sam. Jebi ga. Pa imam ja takve momente, ja popričam sam sa sobom. Ajde, šta si primio čoveče, budu? Uvijek, kad se dođemo u infekciju, kad ću biti... Ne, ja sam u izolaciji. Ma dobro, šparec. A vraća se sljedeće ili one tamo nedelje. Kad znaš da sam više necu. Ili ove, ili one tamo. I ti rekla su lepe, bude i kažu škola, rekla sam mu kakve stvari mi su. Lavo, da, da. Ivane, ikad, ne vidim izlačiš reči iz kod posle.